እኔ እግዚአብሔር ይመስገን ደህና ነኝ። ዛሬ በኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ ፓርት 2 መተናል። ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ ኢንትሮዳክሽን ባለፈው የተወሰነ ሀሳብ ለማንሳት ሞክሬ ነበር። ዛሬ ግን ሙሉን ሀሳብ እስቲ ከኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ጀምረን ያለውን ሀሳብ በተወሰነ መልኩ ለማየት እንሞክራለን። the most important invention of industrial revolution የምንላቸው ምንድን ናቸው የሚለውን ነገር በዋነኝነት ስለ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን በሚናነሳበት ጊዜ የሚነሳ ጥያቄ ነው። አንደኛ ትራንስፖርቴሽን፣ ኮሚኒኬሽን እንደ ኢንዱስትሪ የሚሉ ሶስት ጉዳዮች በጣም በስፋት የሚነሱ የኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ወይም ኢንቬንሽን ኦፍ ዘ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ናቸው ማለት ነው። ትራንስፖርቴሽን የምንለው እኛ እንደምናውቀው ስቲም ኢንጂን ይነሳል፣ በዚህ ጊዜ ሬል ሮድ ይነሳል፣ ዳይዘል ኢንጂን ይነሳል፣ እንደገና ደግሞ ኤርፕሌን ይነሳል። ኮሚኒኬሽን በምናነሳበት ጊዜ ቴሌግራፍ ይነሳል፣ ትራንስ አትላንቲክ ኬብል ይነሳል፣ ፎኖግራፍ እና ቴሌፎን ይነሳል ማለት ነው። እዚ አዘር ቲንግስ ኢንዱስትሪ ነው። the cotton gene አለ፣ the swing machine and the electric lights are raised most of the time when we raise industry አብሮ የሚነሱ ጉዳዮች ናቸው እነዚህ ማለት ነው። the other thing is historical background. By the way, there are about 4 types of industrial revolutions: industrial revolution 1, industrial revolution 2, industrial revolution 3, industrial revolution ፎር ማለት ነው። ወደ 4 ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽኖች አሉ። ስለነዚህ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽኖች አንድ በአንድ ለማየት እንሞክራለን። ዘ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ቢግን ኢን ግሬት ብሪቴን ነው። በ1970ዎቹ በታላቁ ብሪቴን ነው ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ቢግንድ የሆነው ስታርትድ የሆነው ማለት ነው። ወደ ሌሎች አውሮፓ ሀገር ከመስፋቱ ኤክስፓንድ ከማድረጉ ስፕሪድ ከማድረጉ በፊት ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽኑ ቢግን የሆነው በግሬት ብሪቴን ነበር። ዘ ፈርስት ዩሮፒያን ካንትሪ ቱ ቢ ኢንዱስትሪያላይዝድ አፍተር ኢንግላንዶች አሉ። ከኢንግላንድ በኋላ በአውሮፓ ሀገሮች አሉ ኢንዱስትሪያላይዝድ የሆኑ ካንትሪዎች ቤልጅየም፣ ፍራንስ እና ጀርመን ናቸው። እነዚህ ሶስቱ ሀገራቶች ናቸው በአውሮፓ ከኢንግላንድ በኋላ በጣም ኢንዱስትሪያላይዝድ የሆኑት። The other thing is the final cause of industrial revolution was effect created by the agricultural revolution ነው። የኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን was effect created by agricultural ሁሉም ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽኖች በነገራችን ላይ በተለይ የኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን በምናነሳበት ጊዜ ክሬትድ የሆነው በአግሪካልቸራል ሪቮሉሽን ነው። As previously stated, industrial revolution began in Britain in the 18th century due in part to increase in food production, which was key outcome of agricultural revolution. agricultural revolution በ18ኛ ክፍለ ዘመን ላይ ወደ ፉድ ፕሮዳክሽን ኢንክሪዝድ ሆኗል ማለት ነው። the other thing is historical background እንደገና በምናይበት ጊዜ ወደ 4 አይነት ኦፍ ኢንዱስትሪዎች እናያለን። ወደ 4 types of industries: primary industry, secondary industry, tertiary industry and quaternary industry የምንላቸው ወደ 4 ኢንዱስትሪዎችን እናነሳቸዋለን። primary industry የምንለው involving getting raw materials ነው። ወደ ፕራይመሪ ኢንዱስትሪ ላይ ያለው ነገር ምንድነው? ራው ማቴሪያሎችን ነው ኢንቮልቭ የሚያደርገው። ለምሳሌ ማይኒንግ ሊሆን ይችላል፣ ማይዲን ላይ ፋርሚንግ ሊሆን ይችላል፣ በአግሪካልቸር ላይ እንደገና ደግሞ ፊሽንግ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ፕራይመሪ ኢንዱስትሪ ላይ የምናነሳው ሀሳብ። ሴኮንደሪ ኢንዱስትሪ የምንለው ነገር ግን ማኑፋክቸሪንግ ነው። በዚህ ጊዜ ማኑፋክቸሪንጉ ሜኪንግ ካርስ ሊሆን ይችላል፣ እንደገና ደግሞ ስቲል ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ሴኮንደሪ ኢንዱስትሪ ግን ሜንሊ ፎከስ የሚያደርገው ማኑፋክቸሪንግ ላይ ነው። ተርሸሪ ኢንዱስትሪን በምናነሳበት ጊዜ ኢትስ ፕሮቫይድ ኤ ሰርቪስ ኤግዛምፕል ቲቺንግ ኤንድ ነርሲንግ ሰርቪስ ነው፣ አገልግሎት መስጠት ነው። ተርሸሪ ኢንዱስትሪ ማስተማር ሊሆን ይችላል፣ ማከም ሊሆን ይችላል፣ እንደገና ደግሞ የታክሲ አገልግሎት መስጠት ሊሆን ይችላል፣ የኤርፕሌን አገልግሎት፣ የሬል ሮድ አገልግሎት መስጠት ሊሆን ይችላል። but it's providing service ነው ተርሸሪ ኢንዱስትሪ የምንለው። the other thing is quaternary industry የምንለው ደግሞ involves research and development industries example IT ላይ ማለት ነው። ይሄ በቴክኖሎጂ እና በእድገት ዴቨሎፕመንት ኢንዱስትሪ ላይ ኢንቮልቭ የሚሆንበት የኳተርነሪ ኢንዱስትሪ የምንለው ማለት ነው። the other thing is we try to see one by one industrial revolutions. There are about 4 industrial revolutions.
we try to see them by one. The first is Industrial Revolution 1. This described as transition to manufacturing process ነው። ወደ ማኑፋክቸሪንግ ፕሮሰስ የተሻገርንበት የኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ጊዜ ነው። ይሄ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ዋን የምንለው ኮይኒድ የሆነው መጀመሪያ ሬዝድ የሆነው ወደ 1760ዎቹ ሲሆን during the time where the revolution began ማለት ነው። ወደ 1760ዎቹ ላይ ነው የሪቮሉሽን began የሆነው። እንደገና ደግሞ the transition in the first industrial revolution included going from hand production method to machine በዚህ ጊዜ ነው ከhand production በእጅ ከማምረት ወደ ማሽን የተሸጋገር ነው ማለት ነው። also increasing use of steam power በዚህ ጊዜ ነበር የጀመረው steam power በጣም መጠቀም። እንደገና ደግሞ የማሽን ቱሎች ድገት እንደገና ደግሞ የፋክተሪ ሲስተሞች ራይዝ መሆን የተጀመረው በዚህ ጊዜ ነበር። The other thing is Industrial Revolution 2. Industrial Revolution 2 ነው። The Industrial Revolution 2 is the Industrial Revolution 2 also known as Technological Revolution ነው። Technological Revolution ነው Industrial Revolution 2. It began somewhere in the 1870s ወደ 1870ዎቹ ላይ ነው begin የሆነው። Advancement in Industrial Revolution to include development of method for manufacturing interchangeable parts and the widespread adoption of pre-existing technological systems such as telegraph and railroad networks ማለት ነው። እነዚህን ቢልድ በማድረግ በተለይ ቴክኖሎጂ ላይ ቴሌግራፍን እና የሬልሮድ ኔትወርኮችን ቢልድ የማድረግ ስራ ነበር በኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 2 ላይ የታየው ለውጥ። ሞሮቨር ኒው ቴክኖሎጂካል ሲስተም ወር ኢንትሮዲዩስድ ሆነዋል ኢንዲዩስድ ሆነዋል። በኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 2 ላይ ቴክኖሎጂካል ሲስተሞች አዳዲስ የሆኑ ቴክኖሎጂካል ሲስተሞችም ታይቷል። ላይክ ኤሌክትሪካል ፓወር ኤንድ ቴሌፎንስ የምንላቸው ተነስተዋል ማለት ነው። the other thing is Industrial Revolution 3 introduced the transition from mechanical and analog electronic technology to digital electronics which began from the late 1950s. በዚህ ጊዜ majorly መያዝ ያለብን ሀሳብ ምንድነው? በኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 3 ወይንም በ1950ዎቹ ላይ ነበር እኛ ከአናሎግ ሲስተም ወደ ዲጂታል ኤሌክትሮኒክ ሲስተም እየተሸጋገር ነው። Due to the shift toward digitalization, Industrial Revolution 3 was given the nickname Digital Revolution. ጊዜው የዲጂታላይዜሽን ስለነበረ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 3ን በቅጽል ስሙ ዲጂታል ሪቮሉሽን ብለን እንጠራዋለን። በነገራችን ላይ እያንዳንዱ ዲጂታል ስም ማለት ቅጽል ስም አለው። ለምሳሌ ኒክኔም ፎር ዘ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 2 was ቴክኖሎጂካል ሪቮሉሽን ብለን ጠርተን ነበር። The core factor of this revolution is the mass production and the widespread use of digital logic circuits and it is derived technology such as computer, hand phones and the internet ማለት ነው። ኢንተርኔትን፣ ኮምፒውተርን እንደገና ደግሞ የእጅ ስልኮችን ወይንም የእጅ የስልክ ቀፎዎች ሊሰራ በዲጂታል ሲስተም በዲጂታል ሎጂክ ሰርኪዩት ሊሰራ የተሞከረበትና የተሰራበት ጊዜ ነበር ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን 3። Also, this technological innovation have arguably transformed traditional production and the business techniques, enabling people to communicate with another without need of being physically present ማለት ነው። በዚህ ጊዜ ነበር እኛ ሰዎችን በአካል ሄደን ከማግኘት በዲጂታል ሲስተም ወይንም በስልክ ሲስተም ማግኘት እየጀመር ነው። The other thing is Industrial Revolution 4. What is Industrial Revolution 4? Now with advancement in various technologies such as robotics, Internet of Things, additive manufacturing and autonomous vehicles, the term fourth industrial የተባለበትና በፎርዝ ኢንዱስትሪያል ላይ የነበሩ ሀሳቦች አሁን በእንግሊዝኛ የጠራዋቸው ነገሮች ናቸው። ማለት ሮቦቲክ ሲስተሞች ዴቨሎፕድ የሆነበት ወይንም በሮቦት ሲስተም በአሁን በምናይበት ጊዜ የአርቲፊሻል ኢንተለጀንስ፣ ኢንተርኔት ኦፍ ቲንግስ እንደገና ደግሞ autonomous vehicles የምንለው ያለ ሹፌር መኪናን በአውቶኖሚስሊ በኮምፒውተር ሲስተም ኢቮልቭ ማድረግ ምናምን የነበረበት አሪፍ የሆነ የቴክኖሎጂ ሽግግር የታየበት ጊዜ ነበር። That Industrial Revolution was Industrial Revolution 4. የመጀመሪያ ጊዜ Industrial Revolution 4 was coined by Klaus
ሲሻብ ነው the founder and the executive chairman of World Economic Forum in the year 2016 በፈረንጆቹ 2016 የዚህ ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ፎር ፋውንደር እና እንደገና ደግሞ የዓለም ኢኮኖሚ ፎረም ዋና ስራ አስፈጻሚም እንደነበረ ይታወሳልና this technology mentioned about are what you call cyber physical system ብለንም እንጠራዋለን ይሄን ኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ፎርን በአይን አነዘር ኔም ሳይበር ፊዚካል ሲስተም እንለዋለን ሳይበር ፊዚካል ሲስተም ማለት ሜካኒዝም that is controlled or monitored by computer based algorithm ማለት ነው አንድ ሲስተም በኮምፒውተር ቤዝድ አልጎሪዝም ወይንም በኮምፒውተር ቤዝድ ሲስተም በምንቆጣጠርበት ጊዜ ሜካኒዝሙን ኮንትሮል በምናደርግበት ጊዜ ሲስተሙን ሳይበር ፊዚካል ሲስተም ብለን እንጠራዋለን ኤግዛምፕል ኮምፒውተር ኑሜሪካል ኮንትሮለር ሲኤንሲ ማሽን እንደ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ የምንላቸው ሳይበር ፊዚካል ሲስተም ናቸው ስለነዚህ ሐሳቦች ስለ አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ ወደፊት ስናነሳ በደም ልናወራ እንሞክራለን ሲኤንሲ ማሽንስ የምንላቸው በነገራችን ላይ ኦፕሬትድ ባይ ጊቪንግ ኢትስ ኢንስትራክሽን ዩዚንግ ኮምፒውተር ነው እነዚህ ኮምፒውተር ኑሜሪካል ኮንትሮል የምንለው በኮምፒውተር ኢንስትራክሽን ጊቭ ያደረግን ኦፕሬት የምናደርግበት ትዕዛዙን በኮምፒውተር እየሰጠን ኦፕሬት የምናደርግበት ማሽን ነው አርቲፊሻል ኢንተለጀንስ የምንለው ደግሞ one of the main elements that give life to autonomous vehicles and automated robots ለሮቦቶችና ለአውቶኖሚስ ቫይስክሎች እና ህይወት ነው artificial intelligence the other thing is role of data for emerging technology የሚለውን ነገር ብቻ እናያለን what is the role of data for emerging technology first of all data is regarded as a new oil and a strategic asset since we are living in the age of big data and drives or even determine the future of science technology the economy and the possibly everything in our world today and tomorrow ስለዚህ ያለንበት ዓለም በዳታ ነው የምንንቀሳቀሰው ዴታ ማለት ኒው ኦይል ወይንም ዘይት ወይንም ስትራቴጂክ አሴት አንድን ነገር የምንሰራበት ስትራቴጂክ የሆነ አሴት ነው ዋናው ቁልፍ ነው ማለት ነው ዴታ ዊዛውት ዴታ ምንም ነገር አናደርግም ለቴክኖሎጂው ለኢኮኖሚው ፖሲብል ኤቭሪቲንግ ኢን አወር ወርልድ ቱዴይ እና ቱሞሮ ለምናደርገው ነገር ዴታ ወሳኝ ነገር ነው have not only triggered tremendous hype and a boost but more importantly present enormous challenge that in turn being incredible in innovation and economic opportunity ስለዚህ በኢኖቬሽን እና በኢኮኖሚክ ኦፖርቹኒቲ ላይ በጣም ትልቅ የሆነ አስተዋጽኦ አለው ማለት ነው ዴታ this reshaping and paradigm shifting are driven not just by data itself but also other aspects that could be created transformed and or adjusted by understanding exploring and utilizing data ማለት ነው ይሄ ሪሼፒንግ እና ፓራዲግም ሽፍቲንግ የምንለው ድሪቨን የሆነው በዴታ ብቻ አይደለም ነው የሚለው ሌሎች ፋክተሮች አሉ ሌሎች አስፔክቶችም አሉ ክሬትድ እንዲሆኑ ትራንስፎርምድ እንዲሆኑ እንደገና ደግሞ አጀስትድ የሚሆኑ ለበሌላ አንደርስታንዲንግ ሊሆን ይችላል ኤክስፕሎሪንግ እና ኦልሶ ዩቲላይዚንግ ዴታ ማለት ነው the other point of role of data is predicting trend and its potential have triggered new debate about data intensive scientific discovery as an emerging technology so called fourth industrial revolution there is no doubt nevertheless that the potential of data science and analytics to enable data driven theory economy and professional development is increasingly being recognized ማለት ነው ስለዚህ ዴታ የሚለው ሐሳብ በኢንዱስትሪያል ሪቮሉሽን ላይ በጣም ትልቅ የሆነ አስተዋጽኦ ያለውና በጣም በስፋት የተነሳበት ሐሳብ ነው this involve not only core disciplines such as computing informatics and statistics but also broad based fields of business social science and health or medical science ስለዚህ ፕሊዝ ሮል ኦፍ ዴታ ፎር ኢመርጂንግ ቴክኖሎጂ የሚለውን ነገር ለመሸምደድ ሞክሩ ሐሳቡን ኢኔብሊንግ ዲቫይስ እና ኔትወርክ